parti, mo ena leplezir e loner pou swet zot labienveni dan sa lasanble delege ki nou pe organize azordi an marz de la fête du travail au Plaza. Sa lane la, nou finn swazir pou mark lazourne la fête du travail par enn lasanble delege. O depar, nou ti pe panse pou limit li a enn sertin nonb de bann kamarad par brans, me avek bann evennman, nou panse ki li inportan ki nou elarzi nou sa lasanble delege pou permet bann sinpatizan vinn ekout mesaz bann direksion, ladireksion di parti, bann dirizan e bann depite. E kontrerman a lezot lasanble delege, pwiske li enn lasanble delege elarzi, nou, apre lintervansion bann orater, nou pa pou kapav ena kestion, repons, intervansion, sigzestion, eklersisman, parski li pou enn lexersis difisil ki nou pa pou kapav kontrole. Bann militant, militan, li toutafe normal e lezitim ki MMM mark sa lazourne la a lokazion la fête du travail. Parski MMM, nou finn pran nesans dan laklas travayer. Ena dimoun pou dir nou pe repete toule lane, toulezour, nou dir lamem soz, me fode pa nou bliye. Fode ki nou rapel ki MMM finn pran nesans dan laklas travayer. Finn ena dan lepase zel de saler. E si zordi bann travayer konn zot dignite, gagn zot dignite, konn zot drwa, se gras a MMM. Kouma mo pe dir zot taler la, a enn moman dan lezane 70, finn ena zel de saler par le gouvernman di Parti Travayis. Bann travayer, ki travayer lindistri sikriyer, travayer dok, lepor, travayer transpor, finn fer kouma enn sel dimoun, finn deboute, finn manz ar gouvernman, finn fer manifestasion. Nou kamarad Paul finn fer lagrev lafin avek lezot kamarad, lezot dirizan ki isi prezan, finn fer lagrev lafin, finn gagn kout matrak, disan finn koule, finn gagn kout bal, ena finn trouv lamor, Azor Adelaide, Farid Matar, enn ti ti garson, Marcelino Bell, 6 an, finn gagn kout bal lapolis. Tousala parski ti pe amenn lalit pou bann travayer. Se pou sa ki mo dir, nou, MMM, li nou lezitim, nou drwa, nou bizin mark sa lazourne internasional di travay. E mo profite pou rann enn omaz a tou bann travayer ki isi prezan oubien ki pa la azordi. Tou bann travayer dan Moris, bann etranze ki pe vinn travay isi pou gagn zot dipin. Nou panse, nou ena enn panse pou bann travayer ki res dan Agalega, dan Rodrig. Nou ena enn panse pou nou bann frer e ser de Chagos a lokazion sa lazourne la. Zordi, kouma zot pe trouve lor nou bandrol deryer, nou finn swazir kom tem "Vers les élections générales". Se enn tem inportan. Sa tem la, li montre ki kantite MMM serye. Nou, nou rezoliman serye e nou rezoliman get ver lavenir. Nou get divan. Nou ena enn vizion. Parski eleksion pa lwin. Eleksion, li kapav sa lane la, o pli tar lane prosenn. Nou, MMM, nou fini pare pou al dan sa eleksion la avek nou 60 kandida e Paul kom Premie Minis. Nou ena nou vizion, kamarad. Nou pe prepar nou. Malgre ki ena dimoun ki pe anvi met baton dan larou, me se pa enn de dimoun ki pou anpes nou avanse. Parski enn parti politik pa kapav dirize par bann dirizan offshore. Ou pa kapav diriz enn parti politik avek remote control. Nou bizin e nou ankor bizin Paul Bérenger alatet sa parti la. Se pa avek larogans. Fode pa ki ena dimoun les zot lanbision personel mont lor zot latet e fer ditor nou parti. Sa, nou pa pou aksepte sa, bann kamarad. Enn militan, enn militan, se enn dimoun ki ed so parti pou al delavan, ki ed so parti, so pei pou al delavan, ki ed so parti reflesi. Enn militan, li travay pou ki pena diskriminasion, pou ki lameritokrasi regne. Enn militan, li denons bann linzistis, li denons diskriminasion, li denons bann inegalite ki ena dan travay, li denons violans ki ena kont bann fam, li denons violans mal ki ena kont bann zanfan. Sa se enn militan. Pa bann militan orgeye ki les zot lanbision depase. Enn militan, li ed nou a denons bann skandal. E Bondie kone ki kantite skandal ena dan sa pei la azordi. Bann kamarad, pou ena boukou kamarad ki pou pran laparol zordi, nou pou ena bann office bearers e nou pou ena egalman bann depite. E kouma mo dir zot, avan mo pas laparol, nou, MMM, nou fier de nou parti. Mem nou bann adverser rekonet sa. Zordi, ena pe dir, Paul, meyer Premie Minis ki finn ena. Paul, meyer lider lopozision ki finn ena. Meyer lider di parti, enn parti politik ki ena so lame prop. Zordi, personn napa kapav montre nou ledwa, bann kamarad. Bann kamarad, kouma mo dir zot, nou ena plizier kamarad ki pou koze. Mo pa pou koz tro lontan, parski mo kone nou diskour le pli inportan ki nou pe atann, li pou vini enn ti moman. Pou linstan, mo ena leplezir e loner pas laparol a enn madam, enn depite. Malerezman, sel fam depite ki nou ena, nou MMM dan parlman, me laprosenn fwa, nou pou ratrape, parski zordi, Daniel pe lev nou latet dan parlman, li nou lavwa dan parlman, kote MMM. Mo ena leplezir pas laparol Danielle Selvon. Mo swet zot labienveni e mo dir zot mersi pou zot prezans, zot antouziasm, zot determinasion. Mersi. Mo salie nou lider Paul Bérenger e tou bann dirizan e mo demann zot enn gran aplodisman pou zot. Anmemtan, bann kamarad, zordi le 1er me, mo ti a kontan zot prezans. bann asanble delege rezional, biro politik, rann enn omaz, rann enn omaz a nou lider Paul Bérenger, parski kouma enn zanfan artizan, enn zanfan artizan lor lapropriete sikriyer, mo kone ki apel lalit militan. Mo konn li tre bien. Mo kone ki sa lalit ki Paul Bérenger inn amene pou amelior lavi bann artizan, bann labourer, bann doker, e nou aplodi li. Kamarad, biento nou pou al ver lezeleksion zeneral. E nou tou kone, pa bizin redir li, ki lalit nou lider, le MMM, sa parti la inn amene. Arianne Navard ti mo depite, parski mo sorti dan nimero 14. Mo kone, mo kapav temwagne ki lalit ki zot inn amene pou travayer. Ki lalit zot inn amene, ziska zordi zot pe ankor amenn lalit, preske 50 an de lit pou amelior ou lavi, lavi ou bann zanfan. E zordi nou tou bizin interese. Kan ena dimoun dir, non, nou pa interese ar politik. Non, nou pa pou vinn miting. Mwa, mo dir, ou bizin interese ar politik. Ou bizin interese, parski se lavenir ou zanfan, se lavenir ou bann tizanfan. Nou bizin kone kot nou pei pe ale. E sa lavenir, kouma lider sak fwa inn dir ou, e zordi se enn zour de refleksion. Lavenir, le sanzman, le vre sanzman, se le MMM. Pena lot parti ki pou amenn le sanzman. Le MMM ki pou amenn le sanzman. Avek le MMM, sa ou kapav garanti, pa pou ena koripsion, pa pou ena kominalis, pa pou get ou kouler, ou seve, pa pou gete sa pou gagn travay, pou ena lameritokrasi, lazistis pou tou dimoun. Si Daniel Selvon, enn zanfan artizan labourer, inn resi vinn avoka, psikolog, depite, ou zanfan pou kapav, me avek le MMM. Viv le MMM! Zordi, bann kamarad, mo pa pou tro long, nou pran langazman nou tou. Nou dir wi, viv le MMM! Nou travay pou sa parti la, nou mor pou sa parti la. Mersi bann kamarad. Les toudabor mo salie prezans tou mo bann ser, frer, delege de 20 sirkonskripsion ki prezan se matin isi o Plaza. Mo profite pou swet zot tou enn bonn fet di travay. Zot prezans se matin isi montre zot solidarite, zot fidelite e zot sans dapartenans sirtou o MMM. Mersi ankor pou zot prezans e bonn fet. Bann kamarad, kan ou kontan enn parti, ou fer tou pou li progrese. Mem dan bann moman lepli difisil, nou kone, apre 2014, tou bann difikilte ki nou finn pase. Me nou finn relev latet. Gras a zot tou ki la, gras a lekip dirizant, gras a Paul, ki zame pa finn dekouraze. E ankor enn fwa, zot prezans se matin isi temwagn sa. Ki ou dan rezional, ki ou dan komite santral, ki ou parmi bann dirizan dan biro politik, nou tou bizin ena enn sel lobzektif, se fer nou parti al lepli lwin posib, fer nou parti remont lapant. Li vre, nou konn bann difikilte. Kontribie nou tou ansam, lame dan lame. Travay pou le parti. Pou ki dime lavenir nou bann zanfan meyer. Pou ki dime zot bann militan, militant, zot latet ot kan zot get zot parti. E non pa get lintere personel, lanbision personel avan. Kan ou enn militan, ou pa kapav reazir koumsa. Kan ou enn militan, se lintere ou parti avan tou. Diverzans ena partou, dan tou parti politik. Diverzans dopinion, konfli de personalite, li existe sa. Mem si ena li dan nou parti, me nou bizin kapav zer li interierman, a lintern. E non pa nou servi media, e non pa nou servi rezo sosio pou al partaz nou bann fristrasion, nou bann anbision demezire. E sa, li servi, li fer zwe nou bann adverser. E se dernie tan, nou trouv li. E ou la, enn boug kouma Xavier Duval gagn toupe. Fek pe plore, pe gele, mo kapav dir, letan eleksion parsiel 18 fini. Pe plore, ti pe tap lestoma avan, pe dir, "Mo pou al tousel." Li pou prezante kom Premie Minis. Kouma donn rezilta eleksion parsiel, papa, gro gro larm dan lizie. Plore! Non, pa pou kapav, pou bizin servi beki avek misie Coffort. Twa, Xavier Duval, to gagn toupe, vinn montre Paul Bérenger, vinn montre le MMM ledwa. E ou la, mo kamarad? Al vey ou kazot! Al vey ou kazot, ena gro gro poul pe rod sove, pe ale laba. Al veye! Pa vey MMM, nou fatige dir twa, nou pa gagn to traka. Get to zafer, nou get pou nou. Nou trouv to performans dan parlman kom lider lopozision. Nou pena okenn leson pou pran avek Xavier Duval, avek PMSD. Pa parski enn kou la ki nou trouve de zour, ki nou tande de zour de sela, misie Premie Minis, misie Soodhun, zot pe reve, nou MMM, nou pe galoup deryer zot pou fer lalians, e ou la, kamarad? Nou, depi komansman, nou pe dir nou pou al tousel. Nou pa interese fer lalians. Nou bann militan alerzik avek lalians. Nou bann militan swete ki nou al tousel. Parski nou ena lekip, nou ena lider, nou ena Premie Minis ki kapav diriz sa pei la, ki kapav met lord. Nou napa bizin al galoup deryer X, Y, Z. Nou bann militan, zot la, e zordi mo mesaz se rasir zot. Pena personn pou fer MMM disparet. Pena personn pou fer Paul Bérenger disparet. Tank nou la, tank zot la ansam, pena personn. E kan nou get zordi nou pei, kan nou get lasitiasion, ki manier pei pe degrade, bann zenes, ladrog sintetik pe fer ravaz partou, zanfan 11, 12, 13 an pe tom dan sa fleo la. Ena enn gouvernman ki pena, inn montre so inkapasite pou kapav zer sa problem la, pou kapav kontrol proliferasion drog sintetik. Napa pe kapav. Zenes pe mor partou dan nou pei, dan kat kwin nou pei, ar sa zistwar ladrog sintetik la. E nou ena enn minis de lasante, enn pli komik ankor. Enn pli komik. Nou ti dir Gayan, enn boug inn depase. Ti pe dir napa ladrog dan pei, sa ena enn lot komik ankor li osi. Get nou servis lasante. Pli pir ki zame. Bann pasian ki al lopital, to kalite pe soufer, bann laparey pe tom anpann, bann pasian kanser, tou kalite soufrans adisionel pe gagne kan zot al swiv tretman. E se pou sa ki nou bizin enn gouvernman solid, enn gouvernman MMM, dirize par Paul Bérenger, pou nou kapav met lord dan nou pei. E sa boufon de Gayan la pe dir ou pena somaz, pena somer dan pei. E ou la, ki kantite somer ena, ki kantite somer diplome ena, ki dan liniversite ki pa gagn travay? E tousala, sa fer mwa per. Nou pe anfas avek enn koktel explozif, somaz, so ladrog. E lavenir, li difisil divan. E se pou sa ki nou, MMM, nou fer tou seki kapav pou fer lapopilasion pran konsians. Ena enn sel sime, enn sel lavwa, se le MMM. Dan spor zenes, nou trouve, mo terminn lor la, Yann, mo kone mo letan inn pase. Dan parlman, nou trouve ki kalite inkonpetan sa minis la ete. Koumadir inn pran enn razwar, inn met dan lame enn zak. Eskiz mwa lexpresion, se laverite. Inkonpetan, inkapab donn repons, kasiet repons lor lamone piblik kan bizin donn bann repons dan parlman. Zedi, kouma nou al, nou trouve, zwe sezi SOB, CJSOI, nou'nn trouve ki kalite pagay finn ena, linkonpetans. E se pou sa, bann kamarad militan, napa les zot afekte par bann palab, par bann fos palab, par bann fos propagann. Lekip dirizant MMM, li la, kamarad Paul, li la bien solid ek nou tou ansam ek zot ki la, dan tou bann brans atraver pei. Anou ansam reser leran. Nou get nou linite avan tou. Nou res solider. E nou ale, nou afront bann prosenn eseans ki pe vini, eleksion pa pou tarde, Ariane inn dir. Nou pare, nou, kan li vini, nou pou ale, nou dir, nou pou al tousel. Nou pa interese pou al may ar personn. Nou pa interese pou al fer beki pou personn. Fode mesaz la kler, e nou, nou pare avek zot, nou pou ale, e nou pou amenn viktwar kan MMM pou ale, kamarad. Mersi. Mersi tou bann militant, militan ki prezan zordi. Montre, nou pe montre tou bann dimoun deor ki MMM li ankor for, MMM ankor ena so baz, e nou bann militan ankor deryer Paul Bérenger. Se sa mesaz ki nou pe avoye zordi. Me azordi, nou pe fet 80 bann ane selebrasion 1 Me. E dan sa 80 bann ane la, MMM ena lao 50 bann ane so kontribision ladan. Premie fwa, le 1 Me, ti ena Moris ti selebre. Sete an 1938, kan Dokter Kire, Anquetil, Pandit, wi, Pandit Sahadeo desid pou selebre le 1 Me. Li pa ti enn zour konze piblik, me travayer ti konsian. Zot sakrifie enn zour, enn zour lapey, desann dan Champ de Mars pou al selebre le 1 Me. Gran manifestasion dan Champ de Mars. E se ne kan 1950 ki le 1 Me vinn enn zour konze piblik. Finn selebre, me finn ena boukou lalit, boukou sakrifis. Dokter Kire fer prizon, Emmanuel Anquetil deporte a Rodrig parski ti pe deklar lagrev zeneral, lagrev ilegal. Bann gouvernman kolonial ti fer boukou dominer. E apre sa, ou finn gagn le MMM. An 1969, MMM kree. MMM kree 1969. Ariane pe dir ou, lalit MMM, li finn touzour asosie avek laklas travayer. 1969 nou kree, e an out 1970, GWF pran nesans. E Paul Bérenger, li deza negosiater plizier sindika. Sindika dan lepor, sindika transpor, sindika lindistri sikriyer, sindika dite, sindika lasalinn, disel. Partou kot ou met lame, MMM, GWF, nou ladan. Paul Bérenger prezan, lite, e pare kouma bann gouvernman kolonial ti fer dominer, avek direksion lekip, parey Parti Travayis, PMSD, alepok, fer dominer avek GWF, avek Paul Bérenger, avek bann kamarad travayer. E isi, dan lafoul isi, nou kone, ena prezans, sa mo pa pou nom lontan, so mo rapel, plizier bann kamarad ki'nn lite ar Bérenger dan GWF, 1960, depi 1970, lagrev 71, deklar leta dirzans, ferm nou bann dirizan, e la nou ena enn omaz spesial. Dan nou listwar, nou ena enn omaz spesial a bann madam ki, kan nou bann dirizan ti ferme, zot ti kontign lalit la pou travayer. Bravo bann madam, bravo pou zot koudme ki zot done dan bann moman difisil. E la, se dan bann moman koumsa ki konn vre valer dimoun, vre valer militan. Me MMM, GWF pa bes latet. Repran apre leve leta dirzans e nou kontign lalit dan tou bann sekter. MMM, GWF, nou ena le gran lagrev, e si mo pa tronpe, dernie gran lagrev zeneral ki finn ena, se lagrev 1979. Ankor, matrak, gagn prizon, gagn bate, gagn bate bann nervis, pa zis dan gouvernman, e bann nervis PMSD. MSA, peyner Lagazet, zordi zot kiltir pa'nn sanze zot. Manze, bwar, bate. Yer, dan zot rasanbleman, sepa ki zot pe fer, ou trouv depite soule bat dimoun, deklarasion fer lapolis. Sa kiltir PMSD sa, e nou pena nanye a fer avek zot. Ah, 79 lagrev, lagrev de lafin. Plis ki 15 zour, lagrev de lafin, 15 zour, Paul Bérenger e bann leres kamarad amene. Latet pa bese, nou kontign nou lalit. Nou kontign nou lalit akote bann travayer. E an 82, kan nou pran pouvwar, nou amenn bann sanzman, nou koumans bann prosedir pou tir DIRA, pou tir POA. Me malerezman, gouvernman kase an 83. E gouvernman ki vini apre, ble, blan, rouz, kontigne servi POA, servi LIRA pou maltret, pou ferm, pou fer dominer ek bann travayer. Ou kone kouma ti atak sindikalis, menot dan lame dan lili. Kouma ti ferm sindikalis ki ti pe fer lagrev an 85. Zordi mem sindikalis, mo ti so avoka fout ou. Zordi li vinn lesklav Jugnauth. Lesklav Jugnauth. Ferme, bate, met dan kaso. Zordi pe vinn dir ou MMM, nou tourn ledo kont travayer. E ou la? Sa lalit ki Paul Bérenger inn amene, sa sinserite avek ki li'nn amenn so lalit, pa'nn trair, pa'nn vande. Zordi travayer gagn so dignite, ou'nn fek ekout Daniel Selvon, enn zanfan labourer. Se gras a bann lalit ki MMM inn amene, gras a bann lalit ki GWF inn amene, gras a lalit de Paul Bérenger, zordi nou ena zanfan travayer, zanfan doker, dokter, avoka, minis, depite, profesionel. Sa nou ena dan nou pei zordi. Me selman kan nou pe koz tousala, ena bann gran, gran challenge divan dan lalit sindika. Ena boukou travay ankor a fer. Zordi mem kouma pe koz ar ou la, ena de semenn mo ti leve dan parlman, pe fer dominer avek sindikalis. Ou kone, inn met sindika dan lapolis. Inn vot enn lalwa, sindika dan lapolis, Jugnauth vinn tap bel lestoma. Depi zordi, sindika la pa pe kapav fonksione. Komiser de polis pe refiz ena reynion avek sindika lapolis. Dominer pe fer avek bann dirizan sindika lapolis. Parey dan prizon. Depi lalwa inn amande depi 88, depi zordi standing orders prizon pa ankor sanze pou ki sindika rekonet dan prizon. Ena sindikalis zordi inn sispann dan Irrigation Authority. Ena sindikalis inn sispann dan lapos, sindika lapos. Me zordi ena enn pake defi. Dan kazino, dan kazino la pe fer dominer. Pran bann dimoun depi avan ki fale dan kazino, met zot kom direkter, e zordi pe fer dominer avek bann kamarad sindika, bann sindikalis dan kazino. Me tousala nou dir bann kamarad, pa dekouraze. Tan ki MMM ki la, tan ki Paul Bérenger pou alatet di MMM, nou leker pou bat pou travayer. E ou kone ou, parski ena enn pake defi. Zordi nou pe koz mondializasion. Zordi nou pe koz lanvironnman. Zordi nou pe koz pena sekirite danplwa. Zordi nou pe koz, ou kone, ena enn letid ki dir, dan sekter prive, enn travayer, ziska li gagn 65 an, li pou sanz so travay plis ki set fwa. Me bizin ena bann sekirite, bizin ena bann portable allowance, severance allowance, kouma nou dir, pou asir travayer so kontinite. E sa, ou kapav kont lor MMM. Parski nou pou vinn avek enn plan de sosiete, kot nou pou asir nou, pa zis ou gagn ou lapey, ou gagn bon lanvironnman travay, ou bizin gagn bon lanvironnman dan pei, sekirite dan sime, enn pei san ladrog, enn pei san koripsion, enn pei san favoritism, enn pei kot nou pa protez kopin kopinn. E sa, se nek le MMM, se nek Paul Bérenger kom Premie Minis, lider parti, lider MMM ki amenn nou ver laviktwar, e prosin gouvernman, nou ava ratak tou sa bann issue ki nou diskite. Mersi bann kamarad, bonn fet travay. Ege dan, an mem tan, selebrasion de la fet di travay. Permet mwa zordi rapidman revinn enn tigit lor trwa kiksoz, sirtou bilan de sa gouvernman la, de 3 an edmi de sa gouvernman la, bann promes non teni e sirtou leta de nou lekonomi. Apre 3 an edmi sa gouvernman la, finn ena de premie minis, trwa minis finans, sink minis finn bizin demisione pou divers rezon de koripsion, de kominalism. Zordi, kan nou get leta nou lekonomi, enn de bann item for de sa gouvernman la dan zot manifest elektoral, sete de redwir ladet piblik. Lasemenn dernier, mo'nn met enn kestion o Parlman. E kan nou tann bann sif, li vreman sokan e efreyan. Nou det piblik inn sorti de 220 miliar an 2015, zordi inn ariv 293 miliar roupi. Nou tou ki la, nou ena bann det astronomik lor nou latet. Sa gouvernman la pe zis anprinte, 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 e ki pe fer sa kas la, olie servi li pou devlopman, non, 90% sa kas la pe pey depans. Savedir kas la zame retourne. Leta nou lekonomi de zour an zour, li pe deteryore, e sa li konfirme par bann sif ki le gouvernman mem inn revele. E la, resaman, le Premie Minis, Pravind Jugnauth, inn dir ki le BAI, sete enn kokot minit, e ki li ti pe sofe, li ti pe sofe, li ti pe eklate si zot pa'nn fer kiksoz. Me mo dir li ki le BAI, sete le MMM an premie ki ti tir lasonet dalarm. Me ki nou ti dir? Nou ti dir, nou ti azir dan enn fason responsab, patriot, ki ti bizin redres li, me pa touy li. Ou kone, kouma enn gouvernman, kouma enn lotorite ou kouma enn dokter, e kan enn malad vinn get ou, li ou devwar swagn malad la. Li pa nonpli ou devwar touy malad la. Le gouvernman inn touy BAI, so konsekans azordi, sa osi ankor enn fwa atraver le MMM, bann kestion ki nou'nn poze o Parlman, le gouvernman inn servi 10 miliar roupi. 10 miliar roupi direkteman, indirekteman, lamone piblik pou kapav repey bann plan Super Cash Back Gold e pa ankor fini ziska zordi. Tousala, zordi, kan nou pe trouve ankor enn fwa lor bann promes non teni, ki zot ti mete dan zot manifest elektoral lor Declaration of Assets Act. Lepei zordi, kan nou get bann rapor internasional dan bann klasman mondial lor koripsion, nou pe rekile dane an ane. Ki nou bizin? Nou bizin nouvo lalwa. E enn de bann lalwa for ki ti pou vreman progres lepei, se enn Declaration of Assets Act, kot tou depite, tou minis, premie minis, o fonksioner, li deklar tou so bann avwar. E nou, devan mem, nou, depi konbien tan nou pe milit pou sa, ki tou bann eli, tou bann dirizan, tou bann, kouma dir, o fonksioner, deklar so bann avwar, e pa nonpli kouma pe fer li aster la, e ki nou tande dan parlman, zot pe prepar lalwa, prepar lalwa. 3 an edmi pou prepar enn lalwa. Ou pa trouve zot pe pran bann dimoun pou bann inbesil? Se parski zot pena le serye. Se pou sela ki sa lalwa la, zordi, pa ankor vinn devan le parlman. Pareyman, konsernan Freedom of Information Bill, sa osi zero plonbaz. Anonse an gran ponp, zero plonbaz ziska zordi. Lor lalwa anti-transfiz, olie zot amenn lalwa, zot mem zot pran sink transfiz. Ankor enn fwa, zot koz reorganiz MBC, ou la, zordi MBC, se enn laont nasional. Se pa enn televizion nasional, se enn laont nasional. An 2018, sa propagann politik partizan ki MBC fer la, inkrwayab. E zot mem koz, swadizan, pou amenn televizion prive. Me sa fode mem ki dan gouvernman pou kapav amenn sa. Fode kanmem mem dan gouvernman ki kapav amenn radio lib. E kanmem mem pou dan gouvernman ki pou kapav ena tou sa bann zafer ki mo'nn mansione. E la, le dernie joke ki zot fer, enn move joke, se reform elektoral. E ou la, ou enn gouvernman an plas, ou ena enn mazorite, ou'nn met sa dan ou manifest elektoral, ou'nn met sa dan ou program gouvernmantal, ou dir ou nou pou sirkil enn lalwa, selman apre eleksion ki sa pou rant an viger. E koumsa kapav pran Morisien pou kouyon, pou inbesil. Se enn gouvernman fo, se enn gouvernman ki pena lakonpetans, pena le serye. Se pou sela zordi ki tou seki mo'nn koze la, se rezilta ki pe dekoule parski sa gouvernman la, li mank le leadership. li mank leserye, li mank lakonpetans. Se enn gouvernman pli feb ki nou ena depi lindepandans. Nek zis pou bann kamarad ena pou get televizion, get retransmision bann travo parlmanter, dan latrans kestion, ou pou realiz linportans du MMM. Tou seki mo'nn koze la, ki li lor MauBank, NIC, tou seki mo'nn dir ki konsern Declaration of Assets Act, MBC, lot, se le MMM ki'nn amenn sa dan parlman. Se le MMM ki pe milit pou sa. Se pou sela zordi, mo pou terminn lor la. Zordi, mo krwar lapopilasion, pa selman bann militan, militant ki la, me lapopilasion realize seki le MMM reprezant lakonpetans, reprezant leserye, reprezant lonette, me sirtou le leadership. Mersi bann kamarad. Bann madam, bann zenn, mo salie zot se matin avek boukou respe. Mersi pou zot prezans an grann foul e sa donn nou boukou kouraz. Kan mo pe vini gramatin, mo'nn panse diskour ki mo pou fer, me ki tem mo pou donn li, ki tit mo pou donn li. Mo'nn pans enn rev brize d'un peuple. Si ou le, mo apel li enn kosmar d'enn pep. Mo explik mwa. Mo dir ou rev la. 14 bann ane ou'nn gagn travayis ki'nn diriz sa pei la, sou Navin Ramgoolam. 14 bann ane, tou le 14 bann ane vini mem, dimoun finn plingn so mizer. Toulezour o kotidien, ou swiv levennman, ou kone kot le Parti Travayis e Navin Ramgoolam ek so lekip, an term zwisans, tou seki ou apel so koripsion, vini mem. E lepep finn balie zot. Zordi, ou ena enn gouvernman, enn kamarad fek koz li 3 zan edmi. Ena boukou dimoun ti'nn krwar. Ena boukou dimoun ti'nn gard lespwar ki sa gouvernman la vremem pou fer tout ladiferans seki le Parti Travayis e Navin Ramgoolam finn fer pandan 14 bann ane. Kan mo dir ou enn rev brize, kan mo dir ou enn kosmar, zordi ou leve gramatin, ou al dormi tanto, ou per pou sekirite. Zordi kan ou leve gramatin, pena skandal ki ou pa tande. Zordi ou zanfan ki ou'nn fer sakrifis pou fer aprann, pou gagn ledikasion, zot, zot bizin al lwin. Zot pena travay pou zot. Me se mem lalis tou bann proteze, bann fami. Mo pa pou mansionn bann lalis la parski ou konn li, ou'nn aprann li par ker, parey kouma mwa. E sa ki dimoun degoute. Zordi ou realiz ou sa kantite lapli ki nou'nn gagne la. Rezervwar pe inonde. Me kanmem sa nou pa gagn delo. Pe dir ou 24/7, ou rapel? Koz ou metro leze, pa ti ena lor program Lalians Lepep, swadizan Lepep. Me zordi, si ou get sa sitiasion ki pe arive dan ou pei, isi mem, dan Rose Hill, ou kone, ena dimoun bizin lev 4 er dimatin pou ramas delo, e 5 er, delo la fini sek dan robine. Samem ki apel devlopman. Kan pe fer metro leze lor larout Vandermesch, anmemtan pe fouy partou alinteryer, sirkilasion pe vinn invivab dan Rose Hill ek ayer. E samem Collendavelloo ki ti vinn dir ou isi pou ena sanzman. Me tousala, se bann kiksoz ki bannla ti'nn dir ou pou fer, pa pe fer. Me kan mo'nn fini dir tousala, nou'nn fer enn konparezon ant 14 bann ane regn travayis, 3 zan edmi ti reklam ki ena, Pravind Jugnauth ek so lekip ki pe mal diriz sa pei la, ladrog, problem zenes, ledikasion, dan tou sekter. Me ki ou reste, mo kamarad? Me souvan defwa, ena dimoun pa reflesi. E mo dir sa avek, mo osi mo enn per de fami, mo dir sa pou ki dimoun konpran li bien. Tou dimoun plegne. Ou ekout radio toulezour, toule gramatin. Tou dimoun pe plegne. Tou dimoun dir ou pei la pe vire anba lao. Me selman kan ariv zour eleksion, ki arive? Ena enn kiksoz dan ou trip ki bouze. Ena enn kiksoz ki agas ou. Ou refiz trouv laverite. Ou refiz trouv konpetans. Ou refiz trouv lalit. Ou refiz trouv travay ki'nn fer pandan plizier banane depi 69 pe vini. Pena enn dimoun parmi nou, ki li dan gouvernman kan nou gagn lokazion, ki li dan bann minisipalite, ki ou kapav montre ledwa. Parski dan MMM, kan ou travers dan sa laport la, ena enn extre sa. Si ou pa bon, res deor. Fode ki ou ena konpetans, fode ki ou prop. Lerla ki ou enn militan. Sa ki apel militan, ou enn ras. Me mo bann frer, mo bann ser ki elwagne, ti krwar dan Lalians Lepep, ti krwar ki nou ti mal fer, be lokazion pou retourne. Se lokazion zordi pou nou ena lafors, nou ena li nou. Le MMM finn enn listwar, ena enn konba. Boukou kamarad finn koz lor Paul, so konba, le konba MMM, tou kamarad ki form parti, wi, se parey. Kan ou la, ou enn dirizan, ou enn militan, ou partaz linformasion, nou met lafors ansam. Parski lekip la, li la, li. An 82, kan pei ti azenou, MMM ti la, e MMM finn dres sa pei la atraver nou vizion. Ankor enn fwa, pei la pe azenou. Nou marye epi get bann sel fami. Nou get bann ti diverzans enn kote, kouma enn sel fami. Nou marse, nou al dan sa eleksion zeneral ki pa pou tro lwin. E sa lekip la ki pou kapav tir sa pei la dan dife. Sa lekip la ki pou amenn progre. Sa lekip la ki pou amenn vre sanzman dan ou lavi. Mersi, bann kamarad. Mwa mem enn per de fami, komie dan nou la ena zanfan, ena fami, ki'nn fini fer so letid, pe asize lakaz. Nou pe selebre Journée du Travail, me komie somer ki ena dan sa pei la? Ki lavenir pou sa bann zenes la? Kan ou pena travay, pa get kouler sa, pa get relizion sa. Pena travay, se pena travay. Pena travay, se pena dignite. Pena kas, res lakaz. Zordi ou realiz ou ena 40 000 somer dan sa pei la. 40 000 somer. E olie sa gouvernman la fer kiksoz pou sa bann somer la, ou gagn enn kote Gayan dir ou pena somer. Lot kote, ou ti bizin get Ivan Collendavelloo dan parlman, tap lestoma, dir koumsa, wi, somaz an bes. Ki somaz an bes? 40 000 somer. 40% somer ena mwins ki 25 an. E to tap lestoma? Depi trwa banane zot la, dir mwa enn sel nouvo sekter, enn sel nouvo kiksoz ki zot fer. Lindistri sikriyer an kriz. Kriz, pa pe kapav vann disik parski pri disik inn bese, li kout mwin ser, li pli ser pou fer disik ki ou vande. Lizinn pe ferme. Lizinn pe delokalize, pe al Bangladesh, pe al lor Lafrik. Kote ti ena lekonomi ble, ti ena boukou lespwar, nou dir nou antoure avek losean, kapav explwat sa. Ziska ler enn sel proze, se donn lafami Boyga pou fer Barbara. Se tou. Ti ena enn sekter, ti ena enn sekter ki ti pe raport kiksoz a lekonomi. Ti ena enn sekter ki ti pe anplway bann zenn, ti pe anplway bann zenes, bann dimoun, bann gradie. Sa sete sekter offshore. Sa osi zot touy li. Kouma zot vini, baley vini kraz partou, zot revok nou trete avek Lenn, zot kraz trete avek Lafrik di Sid. E olie zot fer lekonomi la, zot fer sa sekter finansie la vinn enn sekter kredib, zot al pran lisans, zot donn sa Sobrinho, Alvaro Sobrinho. Letan mwa mo kritik Pravind Jugnauth, letan Paul kritik Pravind Jugnauth, pourswiv nou. Pourswiv mwa, pourswiv Paul pou difamasion, parski nou'nn dir e mo mintenir li, inn sanz lalwa pou permet FSC donn lisans a Alvaro Sobrinho. Parski Labank de Maurice pa ti le donn li lisans. Inn tir sa, inn donn sa FSC. Me kisisa ki ti Premie Minis? Kisisa ki ti Minis de Finans alepok la? Pa ti Pravind Jugnauth? Zordi, li kone, li kone kifer li pa pe donn komision danket lor Alvaro Sobrinho. ICAC, li ki kontrol ICAC, li ki nom chairman ICAC, li ki revok ICAC. ICAC, li kapav dir seki li anvi, me si ti ena enn veritab komision danket avek enn ziz indepandan, lerla nou ti pou kone kouma enn miliarder kouma Alvaro Sobrinho, ki ena problem antie lemond ki pe reklam li larzan, li gagn lisans pou vinn Moris. Sa zis enn komision danket ki ti kapav fer lalimier la. E marke garde, demin MMM dan pouvwar pou ena enn lanket pre lor sa zafer Sobrinho la. Fini Sobrinho, ou ena Quantum Global. E ou la, par miliar pe sezi, dan parlman, Xavier Duval pa poz kestion. Lider lopozision ki sipoze demann kestion, fer lalimier, pli gran skandal finansie dan Moris, Quantum Global, li pa poz kestion. Al demann li kifer li pa poz kestion. Al demann li kisannla ki ti dan FSC kan ti donn sa bann dimoun la lisans. Pa limem ki ti minis de Finans? Pa limem ki ti kontrol FSC? Pa limem ki ti met sa bann dimoun dan FSC? Sa bann management company ki pe al avek Quantum Global la, ou'nn get enn kout ki zot lien avek PMSD sa? Koumsa ou pou vinn fer lider lopozision? Enn kote, pena okenn nouvo sekter. Lot kote, linvestisman pa pe fer. Nou fek gagn lapli. Apre konbien bann ane nou gagn otan lapli? Sak fwa ki ena lapli, gagn problem. Kifer? Parski pa'nn fer drin. 3 an edmi pa finn fer drin. E sa pou fini bien mal. Parski dimoun inn perdi lavi dan Port Louis akoz gro delo. Zot pa'nn gagn zot leson. Dan bann landrwa kot ena gro delo, kouma dan Tranquebar, dan Sainte-Croix, touzour pa pe fer drin. Demin, ninport ki kiksoz, kan ena enn gro delo, kapav pou ena mor dom, parski sa gouvernman la pa pe fer drin. Koumsa mem pou lakaz. E ou la ti dir pou fer 10 000 lakaz. Kot 10 000 lakaz? Kot pe fer lakaz? Poz kestion, dan Port Louis mem ena pli boukou dimoun ki pena lakaz. Pa pe fer okenn lakaz dan Port Louis. E kan fer lakaz osi, pe get figir pe donn lakaz. Enn malpropte kouma Soodhun kapav ankor vinn lor televizion. Enn malpropte kouma Soodhun ankor dan MSM. Enn boug ki vini, li dir koumsa ki li, li pou swazir, hein, ki kominote pou gagn drwa gagn lakaz, ki kominote pa gagn drwa gagn lakaz. Sa boug la zordi ankor dan MSM. E zot anvi ki avek sa MSM pouri la? E ou la? Me se fer bann kamarad, bann zenn, mo dir zot pa perdi lespwar. Pa perdi lespwar, parski nou, bann Morisien, nou debrouyar. Nou, bann Morisien, nou pa bann pares. Nou, bann Morisien, si donn nou travay, nou travay, nou travay mie ki leres. E ena potansiel. E ena potansiel. Me bizin kapav ena vizion e leadership. Tou sa bann petit e moyenn antrepriz la, sa gouvernman la inn vini, inn kraz zot tou. Inn kraz marsan anbilan, inn kraz labank ki ti pe donn zot loan. Zordi inn kraz MEDA. Inn fer enn SME Mauritius, mem pa ena 10 dimoun ki pe travay laba. Zot inn touy PME. Me nou, le MMM, nou pe travay lor nou program e nou pe travay sirtou dan nou bann komision pou trouv solision. E dan bann petit e moyenn antrepriz, nou pe met le pake, parski ladan mem ki ena lavenir, ladan mem ki tou dimoun kapav trouv enn ti travay. E nou pe mem reflesi. Nou, nou pa pou fer kouma sa gouvernman la, li'nn pas enn lalwa pou tir tax, fer bann gro palto pey zis 3 poursan tax, bann seki exporte, zis 3 poursan. Nou, nou pou pran ladesizion pou bann petit e mwayenn antrepriz, nou pou bes zot tax, nou pou fer zot pey mwins ki tou leres, nou pou donn bann insitasion pou zot kapav travay, pou zot kapav anplway dimoun, pou zot kapav gagn loan, zot kapav pran enn van, zot kapav devlop zotmem. Parski nou, MMM, nou fer politik otreman, nou. Nou, nou pa vinn la pou get nou fami. Nou pa vinn la pou get madam, pou get kopinn, kopin. Nou, nou vinn la pou get zot, pou get bann travayer. Se poukwa, bann kamarad, mo dir zot, eleksion li pa lwin. Li pa lwin. Pa bes zot latet, pa gagn dekourazman, parski nou, nou pa voler, nou. Nou pa kokin, nou. Nou latet ot, nou. Nou konpetan, nou. E demin nou sanz sa pei la, kan nou rant dan gouvernman. Mersi, bann kamarad. Kamarad Paul, lider, bann dirizan, tou bann manm di biro politik, bann veteran ki divan mwa, Bay Ahmad, Boti, Swale, Bay Swale, kamarad Sheila Banwari ki prezan, kamarad Nita ki nou kandida dan eleksion parsiel, e tou bann militan, militant ki isi zordi, nou pe selebre lazourne lafet di travay. E zordi, avan nou vinn isi lasal, nou finn rann omaz a tou bann tribin ki finn lite, sertin finn tonbe dan lalit. Nou finn rann zot omaz, apre nou vinn zwenn nou bann militan, militant, pou nou adres zot enn mesaz, e enn mesaz bien serye a lokazion sa fet di travay 2018. Kouma zot trouve nou tem ki finn swazi pou sa Lasanble Delege la, li enn tem ver lezeleksion zeneral. Kifer nou finn dir pou 2018, anou swazir sa tem ver lezeleksion zeneral? Kouma zot kone, eleksion obligatwar lane prosenn. Me li kapav ki eleksion vinn avan. Parski avek tou seki pe pase dan sa gouvernman la, avek manier Pravind Jugnauth pe diriz sa pei la, li posib ki eleksion vinn avan. Me si zame li pa vinn avan, lane prosenn, definitivman eleksion. Me ou kone, nou fini rant dan enn faz de kanpagn elektoral. E nou bizin kapav prepar nou parti, nou bizin kapav prepar le MMM pou ki nou al dan eleksion zeneral. E zordi, mo sir ki ena enn linanimite parmi nou bann militan, militant. Parski dimoun inn plin avek sa zistwar lalians gos-drwat, vinn kouyonn dimoun, e answit lalians eklate, e dimoun tom dan dezespwar. Zordi, mo sir ki dan lapopilasion e parmi nou militan, militant, ena enn swe ki le parti, le MMM prezant li tousel dan prosenn eleksion zeneral, e seki nou pou fer pou le prosenn eleksion zeneral. Parski nou ena kapasite, nou ena vizion, nou ena leadership, nou ena militan, me tro souvan nou finn les nou sans ale. Tro souvan nou finn ti leker. Tro souvan nou finn dir non, atansion sesi, atansion sela. Me set fwa si, kot pei la inn vini, nou finn gout Ramgoolam, nou pe gout Jugnauth, papa piti. E mo sir ki dimoun zordi, kan li pe get sa de la, li ankor ena sa nostalzi MMM kan dan gouvernman. Kan MMM dan gouvernman, avek tou so serye, kan kamarad Paul ti Premie Minis, avek tou so serye, ou ti trouv sa pei la, ki manier ti bouze. 36 kolez nou ti konstrir dan lespas de trwa bann ane. Lopital Brown Sequard, lopital Souillac, sant Swami Vivekananda, Ebene Cyber City, kot 30, 35 000 dimoun pe travay. Tousala, se MMM ki ti kree. Ou ti trouv enn lekip o travay, ou ti trouv enn lekip ki ti pe amenn rezilta, ki ti pe donn ou. Zordi, fode ki ou reve, fode ki nou kapav fer lapopilasion reve ankor e dimann ki lekip MMM revinn o pouvwar. Me pou ki nou fer sa, pou ki nou ariv ver sa letap la, samem ki nou dir ar ou, ver lezeleksion zeneral, ena enn travay pou fer. Nou ena pou fer enn travay. Bann dirizan, le biro politik, kamarad lider, kamarad Paul, pe deza travay lor lalis kandida. Fode ki nou ena bann zom, bann fam ki ena laflam dan zot leker, ki pena lintere personel. Kan zot pou trap sa flanbo MMM, zot pou dibout kandida dan enn sirkonskripsion, fode ki zot ena langazman, fode ki zot ena laflam, fode ki zot akote ti dimoun, fode ki zot bann kandida de proksimite, san okenn arogans, san okenn fezer despri, zot bizin vinn serviter sa pep la. Se sa kalite 60 kandida ki nou bizin travay e prezant ou zom e fam ki ena laflam dan leker pou servi sa pei la. Nou bizin kapav prezant ou enn program revolisioner. Nou bizin kapav prezant ou enn program ki pou redres sa pei la. Fini ek gabzi, Ramgoolam e Jugnauth. Fini avek tou seki zot finn fer e nou prezant ou enn program tourne ver lavenir pou le 20, 25, 30 an a venir. E nou bizin osi, kouma mo finn dir ou taler la, nou bizin ena enn bann kandida de proksimite. Nou bizin prepar nou. E ladan, kan nou pe prepar nou pou al ver lezeleksion zeneral, ena enn sertenn nonb langazman ki nou tou militan, nou bizin pran, ki nou bizin pran bann langazman pou ki dime arive o pouvwar, nou bizin gouvern dan latransparans. Bizin arete sa kouyonad, opasite, kasiet tou kouyonad. Bizin ki ena latransparans e lapopilasion kone tou seki nou pe fer, tou seki nou pa pe fer. Sa, nou bizin kapav pran langazman zordi avek ou, ki le MMM, so bann kandida, so bann depite, so bann minis dime, zot lipie pou lor later. Zot lipie pou lor later e zot napa pou gouvern dan larogans, zot pou gouvern dan latransparans. Nou bizin kapav pran langazman pou ramenn lameritokrasi dan nou sosiete. Arete avek politik ti kopin, ti kopinn. Arete kouma sa gouvernman la inn fer, nonm Djoumka, nonm Sampat. Dayer, li napa dan kiltir MMM, me nou bizin, nou pran langazman zordi ki nou pou met the right man ouswa the right woman dan the right place. Se koumsa ki ou pei pou progrese. Se koumsa ki ou pei pou avanse, kan ou met dimoun kapab, dimoun ki ena, e nou ena konpetans dan nou pei. Nou ena sa kalite konpetans la, nou bizin kapav pran sa langazman la. Nou bizin kapav pran langazman pou ki nou amenn enn devlopman inklizif, pou ki personn pa res akote di devlopman, pou ki dan nou sosiete, kan nou lev latet nou gete, nou dir tou dimoun pe partaz fri di devlopman. Nou bizin kapav dir ki kan nou pe devlop nou pei, nou pe pran an konsiderasion nou lekolozi, nou lanvironnman, nou sistem ekolozik, parski se sa ki nou pou leze, nou pou kite pou bann zanfan avenir. Nou bizin kapav, dan nou pei, donn plis zistis sosial, kree enn devlopman, partaz larises avek bann moter, bann dimoun ki pe kre larises. E nou bizin kapav, dime o pouvwar, reos pouvwar dasa ki finn degringole pou laklas pov, pou laklas mwayenn ki zordi pe sifoke. Laklas mwayenn, ki so ti profeser, so infirmie, so polisie, tou sa laklas mwayenn la, zordi zot pe sifoke, zot pe toufe. Fode ki dime o pouvwar, nou bizin kapav reos le pouvwar dasa de laklas travayer. E taler la, bann kamarad inn dir, fode ki se MMM ki pou amenn sa vre reform elektoral ki nou bizin amene dan nou pei, pou ki dime, kan nou al dan eleksion zeneral, ou pou trouv vremem bann parti politik pe reflekte zot vre lafors, kouma mo'nn dir zot, bann kamarad. Bann kamarad, donk, mwa mo dir, zordi, nou bizin kan nou sort la, sakenn parmi nou, zot enn solda lalit, Nou pa sort la, nou ale, nou dir travay la inn fini, nou vinn Lasanble Delege MMM, be nou fini fer nou devwar sivik, nou vinn montre leparti, le dirizan, bann lider ki nou prezan. Non. Zordi, nou bizin kapav, kan nou sort la, nou ale, nou koumans okip sak pous terin. Nou ser koud militan, militant, kat kwin pei, nou ser koud parski MMM, enn fami sa. E zis MMM dimin ki kapav tir sa pei la dan dife, parski zis MMM, kouma mo dir zot, ena enn lekip, ena enn program, ena enn leadership, ena enn Premie Minis ki nou pou prezante an la personn de kamarad Paul Bérenger, ki zot konn so kapasite. Donk, anou marye pike ver lavenir, ver le prosenn eleksion zeneral, nou tou ansam, nou al ver sa gran viktwar ki nou bizin prepare. Mersi. Mo salie tou bann kamarad lider, bann manm biro politik. Felisit sekreter zeneral, mo frer Ajay Ganesh, ek tou so lekip pou lorganizasion. Bann manm komite santral, biro politik, zenes militan, nou lel feminin, e nou bann veteran isi, kouma Ajay inn sit bann non ki touzour prezan dan bann gran moman. Nou pe zwenn zordi isi dan Plaza e Rose-Hill, e mo salie bann reprezantan rezional de 20 sirkonskripsion, misie, madam, zenes. Ou kone, kan mo trouv sa leker, sa kouler mov la, be ou leker vibre sa. Kan ou trouv sa paviyon mov la, be ou leker vibre. Devan inn dir, militan enn ras sa. Li enn ras. Ena enn de, zot fann koulou. Zot dan nou parti, zot fann koulou. Zot fer ninport, zot koz ninport. Me zordi zot bliye ki dan lepok modern, ena bann larou loto ki fer ki mem ou roul lor koulou, ou pa gagn problem. Me MMM, li, li'nn fini konn so trazektwar. 2014, sa ki'nn arive, inn arive. Me depi 2014, nou pe vini mem avek kamarad Paul alatet. Fode sertin dimoun malonet. Wi, nou travers peryod difisil. Me poz nou lakestion, si pa ti ena MMM depi 2014. Gramersi Paul, mwa, lezot kamarad depite. Nou'nn lev ar gouvernman, gagn televizion an direk. Mardi apre mardi. E zordi, dimoun pe regret Paul, li dan lopozision. De 2014 a 2016, Paul, lider lopozision, ek so lekip, nou'nn fer zot dans toupi. Tou sa ki'nn dekouver, bann vol, bann kokin, bann politik ki'nn fer, protez fami. Se MMM ek alatet Paul Bérenger. Ena minis inn bizar, ou konn zistwar bal kouler. Ena enn li pe bez kalot ler dan so prop parti, so sekreter zeneral. Onte fer madam pran sarz, apre tanto kan li deside, li al pran sarz, Thierry Henry. Me ou isi, ou'nn rasanble, delege de 20 sirkonskripsion, ou pe aport enn demanti a sa bann move lespri, a sa bann sertin ennmi di MMM, ki zot dir, "Ou MMM inn fini sa." E bay, ou kapav fini MMM ou? Tank ou la, tank ena Bondie, e tank ena mwa, personn pa pou kapav tous Paul Bérenger. Personn. Mo'nn dir li e mo redir li, mo pa nouvo dan parti mwa. Mo'nn pas dan boukou siklonn mwa osi. Me sinserite, fode ou ena sa. Ou pa kapav bizin Paul Bérenger MMM pou gagn tiket eleksion minisipal pou vinn lemer. Ou pa kapav Bérenger MMM militan pou gagn tiket pou vinn depite. Ou pa kapav bizin Bérenger MMM pou vinn Dino minister, ou vinn minister. Apre ou bez boug la deryer so ledo. Ki kalite Brutus, ou konn zistwar Zil Sezar ou? Brutus. Me nou konn enn paket Brutus dan lepase. Me selman nou lev latet. Nou, nou pa finn fer kouma ti Jugnauth, premie minis Linpos, ek so soudane, ek so mandiagou. Servi MBC. Avan mo ti dir MBC ti vinn Navin Broadcasting Corporation. Azordi MBC vinn Pravin Broadcasting Corporation. Ou'nn gete yer, pe rakont zistwar vie bolom la, kan li ti al lekol pie ni, kan li ti al isi, me nou pa pas beze, me nou, nou pa ramas bez, nou pa ramas bez, nou. Me se MMM ki lev li, dakor, li fer, me se MMM li lev li. E Premie Minis la, pos ki li pe fer? Kouma dir dimoun inn bliye la. Ena enn lakord pandi ar li dan Medpoint dan Lond. Biento pou arive la Lond. Sa to pa koz ditou sa. Servi televizion. Al met har partou. Me biento ki sa posibilite minot la existe, sa pa koumsa. Kan mo fer li koumsa, la parlman, li araze. Li araze. Me Bhagwan, to pa pou kapav fer per, kouyon. Li dir ou, li dir ou, vie, e ou la ou trouv lor, inn vie ou, mo vie mwa, mo trouv. Mo dir li sa la parlman, li dekouyone. Ena enn lot dir, li ki bouldozer. Me bouldozer inn al fer servicing, mo'nn vini la. Sa enn kou la, mo pa bouldozer de kat, mo bouldozer de wit. E nou pou bouldoz zot. Bouldoz zot! La ena enn. Ena enn, mo dir ou la. Misie ti seve deryer latet. Minis Spor, li deklar fezer lot zour la, e Franco Quirin, to kapav deklar fezer pou li. Kouma Franco Quirin fini, li bez ar mwa. E les mo dir li isi la. Mo pou fer li kit parlman sove, kouma ti koze, sove, tire linz touni galoupe dan parlman ale. Li met enn so fami. Ekoute ki mo pe dir ou la. Bliye bann ki'nn mete avan. Gete la, li met enn so fami. Adviser. Inn tir sek san provizion de fwa. Bez kondane. Al fer travo kominoter 100 zer-tan dan CAB. Tir fer inplike dan koripsion, dan prizon, bez kes prizon. Repey, al pey lamann bonn kondwit. So fami, sa minis spor, pe al donn leson bann zenes, olie al donn leson, mo ti dir li enn zwiser. Li bez kas, li gagn kas kom entertainment allowance ek per diem. E ti malere sportif, li napa gagn nanye. Sa mo les bann kamarad sportif ek pankor netway li, me mo dir li bare lakes, mo poz kestion. Swa to deklar sik, swa mo pou fer amenn lanbilans pou twa dan parlman, kouyon. Sami. Abe mwa, mo mesaz ar ou. Ti wawa li, nou depite fini fonn isi sa. To pe ogmant, to ogmant pri dilo. Dimoun pou fer ta galoupe dan Rosine, yo deza pe galoupe dan Rosine. Me mo mesaz ar ou. Mo trouv Ariane, mo ser la, parski ena mesaz Paul. Nou'nn fer enn gran parkour. Mwa, mo pa pe fer fezer, mo 35 an depite, mo rann omaz a tou bann militan, militant nimero 1. Mersi e bravo. E mo pare pou prosenn eleksion zeneral. Ale, MMM! Les mo dir ou, nou pe prepar nou lekip. Nou ena nou zenn, nou ena nou veteran, nou ena nou madam. E nou ena nou lider. Les bann la dir sa ki anvi. Les zot zaze. Zot zalou Paul Bérenger. Parski li vinn met meyer dan Premie Minis. Ou kone lot zour la, bann la pe koz lanvironnman. La dir pena minis lanvironnman. Ena enn minis, apel li minis Biskwi Mari. So latet pa dir Biskwi Mari. Misie Sinatambou. Alor, mo terminn lor la. Mo terminn lor la pou dir ou. Li bon, ou riye. Nou kontan, nou pa donn briani, nou pa donn bis. Bravo a zot tou. Bravo. Les minis, les minis linpo tap so tam-tam dan vakwa. Les Duval li, li pe remet enn zoli linz, li pe met dirouz, li pe fer sa. Mo pa ki li pe rode la, li pa fer lalians. Li pe lalians. Me nou, nou dir, papa, nou bann militan inn alerzi ar lalians, papa. Militan napa tann sa mo lalians la. Zorey vinn rouz. Parski inn tro servi nou. E zordi pei la bizin alatet. Ki ou lavil, ki ou lakanpagn, ou bizin enn lekip. ki pou al redres sa pei la, lor ladrog, lor koripsion. Me si ena enn sel lekip, se MMM. Si ena enn sel dimoun ki ena kapasite, ki onet, se Paul Bérenger. E se pou sa, sorti isi, ou lev ou lavion, ou lev ou drapo, ki li ou, ki li mwa, ki li Paul, ki nou tou, nou prepar nou program. Nou lev ar zot dan parlman. E nou ale, nou al travay dan sirkonskripsion. Nou met enn lekip prop, enn lekip MMM o gouvernman. Se sa sali de Lil Moris. Se sa sali lazenes de Lil Moris. Mersi mo bann frer, mersi mo bann ser. Nou pe atann so mesaz, so diskour avek inpasians. Nou kamarad lider, se li ki nou lafors. Se li ki donn nou kouraz pou kontign nou lalit. E se li ki nou fierte. Mo ena leplezir e loner pas laparol nou kamarad lider di MMM, kamarad. Bann militant, bann militan, bann delege, kouma zot kone, zordi se enn lasanble de delege elarzi. Normalman, lasanble delege dan MMM, se kat delege par brans. Me ozordi, se enn lasanble de delege elarzi. E taler, mo pou donn zot randevou pou enn vre lasanble delege dapre nou konstitision pou le 29 zwiye. Me pou ozordi, se enn lasanble de delege elarzi a lokazion lafet di travay. E li mo devwar salie tou bann travayer de Moris e di mond antie a lokazion lafet di travay. E salie osi bann gran dimoun ki'nn kit nou e ki'nn lit pou travayer. Nou salie zot tou, nou rapel zot, dimoun ki la, dimoun ki pa la, MMM li la. Mo dir sa a lokazion lafet di travay, kouma Veda fek dir. Nou la, zordi kom yer, pou defann lakoz bann travayer. Kan fer domine ar travayer, dan parlman, deor parlman, nou la. Veda Balavoodee, portparol di MMM vizavi bann sindika, fer enn travay formidab. Sak fwa ki fer domine ar travayer, sak fwa ki travayer ena problem, nou la e nou pou la. Se nou langazman ki nou renouvle a lokazion lafet di travay. Me ozordi, nou swazir enn size ki le tem de nou lasanble de delege elarzi ver eleksion zeneral. Fode nou tourn enn paz zordi. Fode ant mintnan ek eleksion zeneral, pena dormi pou nou. Zordi nou tourn enn paz. Tou nou bann delege prezan, zordi nou tourn enn paz ver eleksion zeneral. Kifer? Parski dapre seksion 57 de nou konstitision, si parlman pa'nn disoud disi desam lane prosenn, 5 an pou 5 an, parlman mor par li mem, personn pa kapav fer nanye sa. Ni Pravind Jugnauth, ni personn. 5 bann ane, zour pou zour. Si parlman pa'nn disoud avan, li mor par li mem. Seki vedir oblize ena eleksion zeneral ant mintnan ek lafin lane prosenn. Deryer laport. E nou bizin rapel, sa, se enn aki fondamantal de 1982, kan nou ti gagn eleksion. Eleksion 82, an 69, Travayis, PMSD ranvway eleksion zeneral. An 82, premie kiksoz ki nou fer kan nou gagn eleksion 60-0, nou mete dan konstitision ki pa kapav zame, pa pou kapav ankor ranvway eleksion zeneral. Nou sa, nou travay sa, 82. E se poukwa, dapre nou konstitision, e pa kapav sanze, oblize ena eleksion zeneral disi lafin de lane prosenn. Apre, tou kone sitiasion napa bon ditou dan pei. Nou tou kone ki kantite ditor, koripsion e linkonpetans finn fer sa pei la depi 3 an, 4 mwa. E malgre zot bann mwayin larzan, taler mo vinn lor politik de larzan, money politics. Malgre tou zot mwayin, bis zordi, ou bien gete. Larzan, malgre zot larzan, malgre zot bann santaz, malgre zot bann blef, zot kone dan ki pei zot ete dan pei zordi, sa kwa? Zot ti pou fer eleksion zeneral. Zot per eleksion zeneral. Se poukwa Pravind Jugnauth inn dir ou, li pou akros li a sa pos premie minis la, li pou akros li o pouvwar ziska dernie ler ki li kapav lane prosenn. Parski li per eleksion zeneral. Blefe, servi to bann santaz, servi to bann mwayin finansie konsiderab. Me zot kone dan ki pei zot ete e lameyer prev, se ki zot per eleksion zeneral. E lor la, ena lepe de Damokles met point Privy Council. Sa lane la, zizman pou deor, Privy Council met point. Pa fer fezer. 3 an, 4 mwa, nou'nn ariv kot nou'nn arive. Kot nou pei ete, MSM malgre so blef, kot li ete. Kanta MMM, nou finn konn sertin remou. Malgre ki eleksion zeneral deryer laport, me nou finn konn sertin remou dan nou parti. Me zordi nou pe dir zot, nou bizin tourn enn paz, nou tou ansam. Militant, militan, eleksion deryer laport. Nou ena enn devwar tourn paz, get divan. Me pou nou fer sa, premie kiksoz, nou pou propoz o Komite Santral de fer enn eleksion dapre nou konstitision pou enn nouvo Komite Santral e enn nouvo biro politik, osito ki kapav, avan eleksion zeneral. Nou pa kapav vinn fer enn eleksion Komite Santral, biro politik, lavey enn eleksion zeneral. Abe, nou pou propoz o Komite Santral enn lasanble delege, kouma mo'nn dir taler la, le 29 zilie. Le pli vit ki kapav organize, parski li pran letan. Le 29 zilie, nou pou propoz o Komite Santral ki nou elir enn nouvo Komite Santral e enn nouvo biro politik. Le 29 zilie. Dan linterval, nou tourn sa paz la, nou al ver eleksion zeneral. An atandan sa eleksion la, nou pou akseler nou travay lor nou lalis 60 kandida. Nou pe al tousel, nou'nn ariv bien lwin dan nou lalis 60 kandida, nou pou akseler nou travay lor nou lalis 60 kandida. E nou bizin ena maximum madam. E sa fasil koze, pou fer li, li pa fasil, les mo dir zot, se poukwa mo demann zot tou ki la. Pa zis bann madam, bann zenn fi, me bann militan osi. Li mari difisil met maximum madam kandida. Me mo kont lor zot, sakenn bizin, sakenn parmi zot, zom, madam, zenn fi, bizin donn koudme pou ki kan nou finaliz nou lalis 60 kandida, ena maximum madam e zenn fi dan parmi. E anmemtan ki nou pou akseler travay pou nou finaliz nou lalis 60 kandida, me kan nou pe al tousel, nou pou bizin finaliz sa lekip ki pou reprezant nou Premie Minis, nou Vis Premie Minis, nou lekip minis ki pou al gouvern sa pei la apre prosenn eleksion. Donk, nou bizin enn deba aprofondi e dan lademokrasi nou pran nou desizion ki sa lekip Premie Minis, Vis Premie Minis, bann minis ansarz bann minister, nou shadow cabinet, ki nou kapav apel li avan sa prosenn eleksion zeneral. Mo kont lor tou dimoun zot koudme pou fer sa. Enn mari travay sa. E anmemtan, nou pou osi propoze ki enn nouvo lekip fer de kiksoz. Enn nouvo lekip dintelektiel fer de kiksoz. Premierman, retravay nou proze de sosiete. Nou deza ena enn proze de sosiete ki trouv dan le preanbil, dan lintrodiksion de nou nouvo konstitision ki nou'nn adopte lane dernier. Nou ena enn zoli text kom preanbil ki exprim nou proze de sosiete, me nou bizin retravay li. Donk, nou pou propoz la osi o Komite Santral, an tan e lie, enn lekip pou retravay nou proze de sosiete e pou prepar, deziemman, enn nouvo program elektoral. Lor baz de sa nouvo program elektoral la ki nou al dan prosenn eleksion zeneral. Biensir, sa nouvo program elektoral pou prosenn eleksion zeneral, biensir, li pou repran tou nou bann lide fondamantal. Nou bann lide fondamantal ki ete, premierman e avan tou, lonette e disiplinn. Samem nou pli gran fierte, nou. Kan ou get koripsion, malpropte, kot inn arive ek MSM, apre travayis. Kan ou get sa kalite inkonpetans, indisiplinn la, nou premie kalite, li res onette e disiplinn, me osi konsolidasion de la demokrasi, linite tou bann kominote dan ladiversite, zistis sosial e rediksion de bann inegalite, le regn de la meritokrasi e de la konpetans. Tou sa bann pwin for de nou program, nou pou repran li dan nou nouvo program elektoral. Me bizin osi, e mo pou kont lor sa lekip la, me anmemtan bizin vinn delavan dan sa nouvo program elektoral la, avek enn pake nouvo propozision, nouvo lide. Nou ena sa kapasite la. Nou gard tou seki nou bizin garde. Nou repran tou nou bann lide, nou bann propozision fondamantal. Me bizin osi vinn delavan avek enn nouvo program elektoral ki kontenir boukou nouvo propozision, nouvo lide. An atandan, les mo dir enn de mo lor de size ki tenir mwa boukou a ker: reform elektoral e money politics. Reform elektoral, se leker de la demokrasi, sa. Bondie kone depi konbien bann ane MMM pe lit pou enn bon reform elektoral, ki vedir sirtou enn doz de proporsionel dan nou sistem elektoral. MSM ki'nn sabot reform elektoral an 2000, 2005. An 2000, 2005, MMM ek MSM finn fer boukou bon travay. Me ena sertenn kiksoz ki MSM inn sabote, ki nou pa'nn kapav fer, ki nou res ankor pou realize. Reform elektoral, dan lepase, MSM inn sabot li. E la, seki zot pe propoze, li pa satisfezan ditou. Se enn galimatia. Ladoz de proporsionel ki, dapre seki nou pe trouve dan lagazet, ki MSM pe propoze, li pa satisfezan. Ladoz de proporsionel bien, bien insifizan. E de tout le fason, kouma Adil ti pe dir, zot pe dir, zot pou vinn ek bann propozision reform elektoral, me pa pou prosenn eleksion. Lot eleksion, me kisannla pou interese? Nou, nou pou vinn delavan. Dan nou nouvo program elektoral, nou pou repran, nou pou parfer, nou pou fine-tune nou bann lide lor reform elektoral e nou pou met li dan nou nouvo program elektoral, e se MMM dan prosin gouvernman ki pou anfin realiz enn bonn reform elektoral a Lil Moris. Aster, mo dir enn de mo lor seki mo apel money politics. E les mo dir zot fran, mo enn veteran. Mo ena enn lexperyans ki mo'nn akimile depi 69 finn vini, politik dan Moris, politik atraver lemond. Abe, les mo dir zot ki mo bien trakase manier money politics pe evolie a Lil Moris. Mo bien, bien trakase, mo bien dir zot. Si nou pa fer atansion, sa manier ki money politics, lamone dan eleksion, lamone dan politik, mo pa exazere kan mo dir ou, si lesoz kontigne kouma pe ale depi 3 an, nou touy lademokrasi a Lil Moris. Money politics an danze de touy lademokrasi, manier ki lesoz pe ale. Money politics ki ete, se larzan vinn pouri lademokrasi. Money politics, se larzan koripsion e komision. Sa kalite pe pez kas, nou tou kone kisannla pe pez kas lor tou bann gran, gran proze, lor tou bann kiksoz. Par miliar, pa milion, pe pez kas. Sa mem apel money politics, sa. E sa mem servi pou le 1er me. Sa mem pou servi dan eleksion parsiel. Sa mem pou servi dan eleksion zeneral. Lamone koripsion e komision. Lamone ladrog. Lamone lekours. Sa ki mo apel, e sa, mo redir zot li, mo pa exazere. Mo pa pe fer ou per ditou, me si nou pa fer atansion, si nou pa aret sa, se lademokrasi ki pou al mor dan Lil Moris. Se lademokrasi ki pou pouri akoz money politics dan politik. Mo pa dir sa alalezer. Mo konsidere ki vremem pozision bien, bien grav kot nou arive. Ou nek get sa, nou 1er me la. Mo dir ou fran, nou fek pas par enn eleksion parsiel, nou pena lamone pou fer enn gran miting le 1er me kouma lane. Lane dernier, nou ti fer avek larzan ki nou ena, le mwayin ki nou ena, demann enn ti koudme adrwat, agos, nou ti fout zot enn bon beze le 1er me lane dernier. Enn bon bate bef, malgre ki zot ti ena 100 fwa plis larzan ki nou. Me sa lane la, nou pa ena mem lamone. E mo, nou pa kouma MSM, nou pa kokin. E nou pa tal lamem pou nou vini sak lokazion. Mwa, mo kone ki manier zot fonksione. Si ena enn 1er me, ena letan pran enn lamone, pran enn ti lamone anplis de dan pos. MMM pa li sa. MMM, so premie kalite, se lonetete e disiplinn. Se poukwa mo bien, bien per. Mo dir zot fran. Mo per pou mo pei, pou lademokrasi dan Lil Moris. E initil nou kont lor lalwa ki swadizan zot pou amene, enn lalwa prepare par Xavier Duval lor le finansman de bann parti politik. Fransman, mo pa trouv sa gouvernman la, mo pa fer li konfians ditou, mo pa trouv sa gouvernman la ditou pou amenn enn lalwa pou vreman kontrol le finansman de bann kanpagn elektoral, le finansman de bann parti politik. Se poukwa mo dir zot, mo bien trakase pou mo pei Moris. Mo bien trakase pou lademokrasi a Lil Moris. Mo pa pe dir sa pou fer dimoun per dan vid. Mo pe dir sa parski ler e grav. Mo espere ki eleksion zeneral vini avan ki sa money politics la fer ankor plis dega disi a prosenn eleksion zeneral. Les mo dir zot enn de mo lor ki kalite politik mo panse mwa nou bizin kontigne fer. Nou, antan ki MMM, mo dir ena trwa kalite politik ki nou bizin dir non a sa kalite politik la. Premierman, non a politik popilis. Donn adrwat agos, me sa politik popilis la, li ipotek lavenir nou pei e sirtou lavenir bann zenn de sa pei la. Bizin et responsab. Bizin get pa zis pou zordi, me pou get pou 5 an, 10 an a venir e avan tou. Fode amenn enn politik responsab vizavi bann zenn de sa pei la. Non a politik popilis au détriment du pays, au détriment de la jeunesse de sa pei. Dezieman, non a politik isterik. Kouma ena souvan lor Facebook, nek insilte dimoun, nek denigre dimoun, zoure, zoure tou dimoun, insilte tou, zoure. Bien, bien danzere. E pa zis a Moris, atraver lemond. Dimoun pe realize ki kantite ditor sa kalite politik isterik, politik siperfisiel. Nek zoure, nek insilte dimoun. Non a sa kalite politik la. E trwazieman, non a seki mwa mo apel politik fiksion. Ki nek koze alalezer, il faut faire la politique autrement, il faut ceci, il faut cela, nek koz alalezer. Mo apel sa politik fiksion. Nou bizin gard lespri ouver. Nou bizin gard lespri ouver a bann nouvo lide, a bann nouvo propozision. Me nou pa kapav nonpli fer politik fiksion. Fer nou boukou ditor, demobiliz dimoun, non a sa osi. E finalman, nou bizin kontigne avek lapolitik du MMM. Enn politik realis, me enn politik baze lor bann prinsip e pou enn vre sanzman de nou sosiete. Nek koze, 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 li pa pou amenn nou okenn par, alor ki eleksion zeneral deryer laport. Se poukwa, bann kamarad, nou ena de mwa bien avenir, bien, bien inportan avenir devan nou la. Mo redir zot ki a lokazion sa Lasanble Delege la azordi, nou tourn enn paz ver eleksion zeneral. Se poukwa mo demann zot azordi, apre 9 an de Navin Ramgoolam kom Premie Minis, 2005, 2010, 2010, 2014. Apre 9 an de Navin Ramgoolam kom Premie Minis e 3 an 4 mwa de gouvernman papa piti. Seki daktialite zordi, se sa mo mesaz a Lasanble Delege. Seki daktialite zordi, seki bizin, se enn vre politik de sanzman. Seki daktialite, seki bizin, se enn vre sanzman e enn gran kou de bale, enn gran netwayaz a lokazion prosenn eleksion zeneral. Se nou devwar de militan sa. Se nou devwar de patriot sa. Pe inport nou kominote, misie, madam, zenn, mwin zenn, se sa nou devwar la. Eleksion deryer laport, seki daktialite, seki bizin, se enn gran kou de bale, enn gran netwayaz a lokazion sa eleksion zeneral ki pe vini la. Se poukwa mo demann zot, ena plizier orater inn fer mem lapel. Mo demann zot, avek tou mo leker, sakenn parmi zot pran langazman zordi dan sa Lasanble Delege elarzi la. Sakenn individielman, nou pran langazman pou nou fer tou seki nou kapav pou ki nou gagn eleksion zeneral ki pe vini. Parski nou ena enn devwar. Mo'nn bliye kisannla avan mwa ki'nn fer sa referans la. Vremem nou kouma 1982. An 82, an 1982, bann zenn pa pou kone. An 1982, pei ti azenou divan FMI, Labank Mondial. Pei ti fini net an 1982. Se mwa, se nou, MMM. Se nou fierte, listwar inn retenir ki an 1982, inn tir sa pei la dan pez kot li ti ete. Me zordi, dan enn larz mezir, li parey. Nou ena enn devwar de militan, militant, nou ena enn devwar de patriot vizavi nou pei, vizavi de listwar nou pei. Se pourkwa mo fer enn lapel, sakenn parmi zot, la priorite de priorite la, se gagn prosenn eleksion zeneral. Se fer travay, nou pou pas par sa eleksion, nou komite santral, nou biro politik. Lademokrasi exige, nou pas par sa eleksion la. E nou fer li san kouba. Nou fer li dan lintere nou parti, dan lintere nou pei. Me zordi nou pran langazman, sakenn parmi nou, listwar ki pou ziz nou. Seki met baton dan larou, seki kal nou lelan, listwar ki pou ziz nou. Mwa, mo lapel, se ki sakenn individielman zot pran langazman vizavi zot pei, parski nou ena enn devwar la vizavi nou pei, parey kouma nou ti ena an 1982. Nou sort la, nou pran enn langazman personel, sakenn parmi nou, pou nou donn tou nou leker, nou donn tou nou kouraz, zenn, mwin zenn, pou ki nou al dan eleksion zeneral, nou pe al tousel, avek enn nouvo program gouvernmantal, avek nou 60 kandida, e an tan e ler nou va prezant zot kisannla pou Premie Minis, Vis Premie Minis, minis, bann minister inportan, letan pou pas vit. Mo lapel se ki, kan nou sort la, sakenn individielman nou pran enn langazman vizavi nou pei, vizavi listwar nou pei, pou nou fer tou seki nou kapav fer pou ki le MMM gagn sa eleksion zeneral ki pe vini la, e kouma an 1982, nou sanz sa pei la enn gran kou de bale. Se pourkwa pou azordi, mo dir zot enn gran mersi pou zot prezans azordi, e mo donn zot randevou pou nou Lasanble Delege, nou pou propoz le 29 zilie. Li pou enn moman inportan, enn eleksion pou enn nouvo komite santral, enn nouvo biro politik alavey enn eleksion zeneral, li kiksoz de bien inportan. Mo fer enn lapel, pa de kouba, pa de kouba, nou pans nou pei avan tou, nou pans nou parti avan tou, nou tourn enn paz azordi ver eleksion zeneral, e kom an 1982, nou sov sa pei la, kom an 1982. Mersi pou azordi, e mo kont lor tou bann kamarad delege ki finn fer zot devwar det prezan azordi a Rose Hill. Mersi.